Алтай аймаандағы Герасимовка аалда пӱӱнгі кӱнде 80-ҷа кізі чуртапча. Оларның аразында 20 олған саналча. Мында 1969 чылда пӱдірілген культура туразы чон чыылысчаң чалғыс ла орын полча. Аның чалбаа 300 квадратный метрге читче. Наңар культура туразының пір чамдығында ФАП орныхча. Халғанҷы чылларда хазыр чирлерге иргі тураның хыры ходырылып, наңмыр ӱт сыххан. Потолоктаң суғ кіріп, полларның стенелеріне прай ардат салған. Іди ол кізі чуртазына хорғыс ағыл сыхханда, комиссия аны чабызарға чаратхан. Пӱӱл тізең, Хакас Республиканың культуразы хазна программазынҷа мында тиксі тыхтағ тоғыстары иділ парғаннар. Пу кирекке федеральнай, республика паза аймах бюджетінең 2 миллион азыра ахча позыдылған. Ол хайди хорадылғанын паза мында хайдағ тоғыстар иділгенін кӧрерге республиканың культура министерствозы ӱнетін кил парған. Ӱлгӱлернің паалааны хоостыра иділген тоғыс аалдағы культура туразын таныҷа чох алыстыр салғаны полча. Уғаа чахсы Герасимовка клуб ремонт полған, ниме, прай чахсы, кӧзенектер, сантехника пар. Ну, в целом, уғаа чахсы, сіліг, маңат. Пӱдірігҷілер культура туразында тӧрдегі пӧлікті, кӧрігҷілер залын, устағҷының кабинедін паза библиотеканы наҷылап салғаннар. Чылығ пирер система алыстырылған, прай чирде наа розеткалар турғызылғаннар. Сағам сценаны ӧрттең тоғыр кирексіністерге килістірер ле халды. Ідӧк кӧрігҷілер залында 50 одырҷых алып алар пӧгін турча. Кӧзенектерге наа шторалар тартыл парарлар. Ағаа хоза пос кӱзінең пасхысты иптебізерге паза тура тастын хазартыбызарға кирек полар. Прай тоғыстар иділ парзалар, наҷылалған культура туразында пазох ӱттер тістіг иирлер чонны ӧріндір сығарлар.